Lima Songon Ulos Neganja Dot Setor Rabu. Jadi di penting di Ulos peserta pada suku kemudian apa pertama. Pita-pita namin tulibata pasatu pasu-pasui dua kabinok parni amang bor nami na dot na bor nami on bukan itu ulus pro Rabu. Dalam nami pasatu pasu-pasui hari tihon kami pesat buat tadi bata pas pasu dua kabinok parni na bor nami on perdalan nak asa bijahamu bijahamu akka itu akka bor nami amang bor nami na dot na bor nami on Risma Sadawi. Ya, termaju. Buruni amang burnahinan, amang burnaminahinan dohon, na burnameon dua. Bagi dua kami, Tuhan gini amang burnaminahinan. Tu berbunga beben kami yang baru lasmar hamusa dan ma berbunga. Ya be, 10 pertama, pertoba. Berbunga matong musik. Tu ibu Tony amang burnaminahinan sada. 15. Hah? Waduh orang. Asa 15. Tok roham ala sorisia no pinupus itu di sana. Ngarung dosi kinon ada mangga. Ari gembira. Oh, dapat matu si bahasi. Oh, Asal mangaisi itu. Nah, bolong isi itu ngagok rohana. Saya di sini rohan deui. Ya sederhana nih. Saya dia matu malum sahih dia kami. Gabe bang gabe. Ya. Jadi ngawur hamisi. Oke parmusi nabi. Dilas ni rohanami di bagasan tikiot di narohami. Tulang ni aka bebere namion peparan ni putua situ morang. Doho asa badan. Atar pindi maju amang godang marang na musik. Nahong Naposo akabang baru sian dos nur hatta doi
iya nanaing si batu pohon nami perhitian di pasu-pasu nak sebetul nami lu hamuna kamu mengatur honak kawang boru natului isa manusia marhine partuonyo pumon holsom do holsonan sampai tu sadarion ba terhirin do behita di parpui ni siubyong doa kaburuku udang do pinoy mau le ade anak naho pasahaton ulos itoro rabu tuamu ima di pasar rumah tuaun ni pumon kuboto hamilo perbueni siubiong muasai pos pasutu hatta pos ramu nakik pemakataya udijabu ahado arta na pinukka di inak tau tuhamu imana situ danga dong na sotar patu pade bata hamu posoro pe asal maolo hamu tu toruni patni tuhani mangidu si badung tunggu gobe hami sudah nomor tarimnya tuamu daro mulu sama jalo hamu atau marhide barsaru saur madualnya pumon pagu martam yang itu dah horsom do horsonan dah jadi di masih rohor tarigot tuhamu makirap sia dulau makirap sia najumoro makirap maju sia najumoro makirap sia nadumau akka pasu-pasu tuhamu nada boruda bere oke mak pasang hatau pasa emma tutuin namu udang adong na somado emma tutura mardaka budung bira mardaka doba bukulan hata pasu-pasu ngapa sahatami tulang mua pemuda saluhutna sayang dia madi pasau Tuhan
Mulai atin mga dituhata, mulai atin ang tingita sa loob na. Terlumobi Tuhan muna at kapaparan ni Amang Purunan. Kung nga di ba sa hata minakkiningan, siya na parzulo, pinaparludo, nuluti mo siya dohot, ulos, sigadyang, nagadyang dohot, rapo. Gabi. Pagkitian nito yang namin eh, magilot tuhatta, asa nila Tuhan muna pasukan. Limuat, mulu batahi, limuat mulu suratan, laulinggan, bayin batahi. Binuat tonok konang tonuna, asa linggan sa lahul bulan. Linggan Tuhan muna, pinupar ng burnagon sa datahi. Sila baga aktong hamuna rap sa huturan. Asa jupang mo siya sa mga tua, balitan pabagabe tumadak ko si Daduan. Ari muna ako parang kapulong gabi, mula linggan ka muna Marci Paulo Loa. Ito lang. So ini naboy kaban namin ay may nakagluto ako ni Juan Tontobi. So tulad nagagdagda doon ako. Kaso maroon mo. Doon ang masong kata nito. Doon ang hindi masih pa orang-orang berpengaruh na. So ini naboy kapan namin siyan. Doon ang nalubog mo. Amat tari matama na manggohi paso-paso. Ito rin mga tamu. Tamu na ulos na gadyang jalan sa Tawak Rapo. Ang tiyak man ito, ipuparan ni Benang na huolong ni Hanyon. Asa aka, sila diyang umulma amin. So, ini nang si Turong Pinopar. Raja namin, tungkol niya tidurang ma, ipasatuhan namin, Tuhan muna, Raja namin. Lima sa ihatan namin, dalam namin madok mo niya tulang rurubok namin, hula-hula namin, hula-hula namin na poso, hula-hula na martinulohon. Raja ini, si Toha. Raja namin, hindi namin malwate na raja namin, takaswatan din natin ito na madok. Nagsudak pulo, nagsundak pa doon kanya. Raja namin, Rolohanin at Carpintus Kabinet. Parsoba Tuhan muna. Dos mang nasungod yan no, ay isang tao. Doon tatango, pasakot namin Tuhan muna. Tunglas maruhat Raja ini. Mula pa manarita, pertanyaan mo muna Raja namin. Saya unang manarita, pertanyaan mo namin. Aku pun dohot aku laku, lebih Tuhan tuang. Dari hari yang tahu, dari dia. Ay hogar tulang mengira, dari Tuhan tuang. Sudah pulong nagsusakot dari Raja namin, Las Maroh ako na magjalo.
Boleh menarita pematang raja nami. Raja nami raja belum seunang menarita pertokyo mana. Tunggu depan nabui kartu parani. Dorong nami matok songon atan sekian. Siti di masih pa kolang-kolang karahutna. Boleh pesongonon nabui dorong nami sobat tu amuna. Tulang nami. Hula-hula na marami. Hula-hula na poso. Doa tu hula-hula nami. Raja nami. Saya kurang mapinasun. Tapi ya, dunia behau mengalak kapaparna bolon satu sima amuna ada bawatan persaulia. Dulu isa balo ma para sarang liang-liang. Horos mahal nama jalo dan saya lepkat nama di amuna nama ngaliang. Di amuna pramusik nabi. Asa jumpa sono na dua-dua tinahul muel tio pinatupan wata. Jangan mas tio-tio las pado mumatu asada. Sa luhuk na pinapagkapunta si Raja Tamba 2 Margatamba Burumire songon ng ililira namin Sadar hita songon na yun ayat kan berdua Saya pasahat namin pa kata na uliak kata na din kan terlubung din na namin ang pasahatan si Burkitot din songon kaya naman dudu Percaya sa lima jadi patorok kami hatas sa tulang ate Gabi. Kami manunga tulang sa Margatamba di son Hidiki pangulini yamang baru nami on opuja dua. Hari masih jauh di parakku. Waritaan sa luhuk na pinapat na punami sila sa Tamba 2. Nama puan. Harbuah pingin songot emen ang katineme na bandut. Bumadohon namin ng ang iso namang. Asa biwak mo na sasabi. Tinggal may tong ilang dulang buwan. Jong-jong hamis sa luhuk na naman hula-hula naman sa tatbulang. Dohot hula-hula naman orang. Manang di dia pinataringan naman hula-hula buru. Sedahok matong ng celahan. Jukto maatong anggonan induan. Ang siya pasahan tabi. Ima harga pingsongan kadini eme naman dito. Parjur majawaan ang mga hula-hula. Ulit. Tanong lihat nadeng ganda ibayan tubuhan ni kopi. Dison mahami sa luhut na harong ni hula-hula. Dison mahami mga lihat, tas dison mahami pasahat tong sipil nito. Amang permusin kami. Gabi ang raja nami. Asa naik pasahat tong. Eben naman lutu mahami. Tu pinapar ni amang boro nami yung asaban ma gudang lompat stop tulang nami.
langmu dohon namin sa katag si Jotua asa pilipin buki bahul-bahul na ito pasalongan bir matol di muna sa luhong na pinapangin na dyan ang baro namin jujuma ng angkapas sa motan na sa kami so nangatan ng ruwe disangihami ng kalingan siyan priyawat hidup molo pinaparni amang baro namin 5 may anak 2 may gul Gabi, Dati may bere namin mananglay namin Chris Doy suang songomi lang dohot bere namin ibu bere namin buruk itu parpulo matu pahampuan parpulo may muse tu pahop tibur Papu siya anak? parpulo mapahop pusian anak Baru, parpulo may pahop pusian bur siya. parpulo matunini parpulo may tulolo 10. Basi pusara. takas do di patuhami anong dohahangkini amang baru namion sada matuhangkina 12. sada ma tulog baru na 12. sada na misa tuhahangkina 14. so anong mamasang kami baga ina pinadaga ni ang sanggol na baga ulaw ni amang baru namion pinadaga ni ang gopar sinabuna Gabi, kami so kunima molo Gabi, 15. Jong siyan tulang ni bire namin 5 Januari Dinalah masahaton uras pero lapungan hindi yung pasukan siya di mamakorot na uli makorot na din yan ang kapasupasun na uli mahamisan ito lang na ito pinagpan namin manang pinagpan ng amang buro namin manang na 8 Januari open asa beda mama eleheret domat tadi bata asa ang dia apa sudah dahulu sudah dengan terlubung pasal-pasal kami dengan asa sahat tu partai kondisi dan terlubung pasal partai kami Yesus,
asa sasaksian dosumnya saat berduri bulus mabuse kita pasatu tulang tulang ada jadi amang baru namin Gabi raja namin. ara nung sikap sa kami siyan tulang basa ngamuse tu bona tulang sesuai na pagkadat sa atas na tuare tulun na pardo ang bawa Gabi raja namin ako. Mula upay uti utami nakita rin di siguri itong manang najujur mulu ni naboro namin ang sorda doon. Molo ditarak namin bonaniari. Utang ihong kami nakin obat maanak tulu mabu. Alay marhite hon pangiluang muna tulu lempar do siyang hami bonaniari. Gabi raja namin. Hira na subuhi do hubagi hon hami isi man na nasoda po. Inarohan namin ang borudang na sumalo hami patutahono. Alay makati hami tuha muna ang kapuparan ng boro namin o asa magsihurasa kamu na marhamaran. Bola joy parhalahati si bola pini. Parboro na pinajinting do hami margatabot parhela si Moingoy. Asa nung ape di paparang ni na boro namin ang sorba do. Asa dohonon namin matong asasahan matong barita gawi sahat barita horas. Asa dohonon namin asongon hatan na dua-dua na madok. Asa nidurung masih tumalas dapat pora-pora. Molo buasin na angka pamoruon. Dapat akan nauli, dapat nadingkat do tujulan daryo. Sonari pe, Roma hami na lapasahat kon ulos itoro rapu tu pamoruon namion. Bahan majo amang nalikita. Bandian na burjumar na toras say dabot do kan nauli gala na rin katirtur na nga kapatsariya tumong biasi do ni luba paso-paso dyan hami hula-hula pasaut tong mantok amanta na dartua de bata kumalima hatan ulos ng pinasahan ni Bono Jari Leon siyan hula-hula na poso boy bela hono nami siya tergadab limang hula-hula na poso anong pagpapaguyot pa alani amang baru nami do lima opo alay dong dohatan na batuwa na matokon na wang barko asa tubo do itang di paritang-itangan tubo do persaudian dia akan masuk panagaman niyan hami amang baru dang nagarisi panonon ulos di akan tulak mo marpaginoong mahita to amat na bata marsinay hak kita akan tinampang moro itong gawin pihata nakaro ko natar pa sa atami itong pinaparni na baro namin yun marsiat ko sa mahita tatlumubi pa ito amang baro namin manang iba to namin ay namin o po citra moro hapihan ni puro sinuro ng barin partungo may itu anak jadi di dokter ang berkusungan ni magulang berkusungan ni ang hati-hati partungo may itu bulu saya dari yang musik tuh mampunan paskuan alam baru tuh kalau pindah ke persaudian tidak ada di yang ada di paritang tangan tuh udah persaudian juga sepaling kau abang borong untuk terang Panginoon namin hula-hula manang abang udak kung narosyan na narakan
asa boda ang boro magat na sujuron pinaparni nangadong daw namin ya kahata daw dito kita daw din mang tertebe di paso-paso siya na kami semua siya hula-hula na poso asa beda mama boda ngalos to corona para datar yang gudang dong hari nama sawarangi oleh bare nalani keadaan demi arwah mapai dan gue penjualan gue sona arwah muna jadi musoli pe arwah nabi itu nah ya sekarang muna musoli pe ulas dari nabi ya sekarang magdalo sekejang mau murmura pa itu naka akan beda di bawah di bawah jadi jalan orang itu soalnya pak ada channel tuh si tuh merekku si Prancis ya Prancis ya kita jangan kali kita mesti tanda di Jambi berapa jumpa ya lah ho nggak tulu aja jadi isun pasah ma tuh ulos asa dokpo ini tiran do urko ini tiran andora asa terumbar batuana kamu dua boru bahasa atur nabo dari mula jumpa di jalanan ini nggak sudah jalan ini masih dong aku oleh apa jadi saudara pe pasangkot namin Pak Ulusong songan mana ibera namin Prancis atong masalan ka rohan ang katulang mo nito pasangkot ng kusunan idik yung maharawa belgen rohan tulang mo asa tugal lak mau tugas sikor bidulog ibur dua ama asa tugas anak mau dua buru jala ima tutong buhat na sorong na dua saudara pe amang permusik namin Biamang kami. Merhiti orang manian di dalam ini pasar baju menurut perungamio di tempatnya orang perungamio asa dapur dari bulan jumpa baju lahan bersida benda mang musik opar si pasatun nami tuh raja yang perungamio menanggai nami koda tuh molotong na orang ulo orang lagi per ulo sa kami ba amata iba kama ako napangulo si Toti Maulado pa Bigita nama sa matu di hula-hula nama Hamarangi opar di dos nerohata dari nama unes pasu-pasu si kami jadi parturding ni tersone dok ni amang dok komanakan
Jadi dia mau di mana suhu tuh? Gabi rasa nami. Di nakaningan dinong saat dia kaulus na martohonan di mana lima baju dia tuhami peparang yang punami tablatua ala torok dohami na marhamarangi di peparang yang punami tablatua rap dohot boru were nang ibebere pasato dulu solong mahami tuhamuna Gabi rasa nami. di syalania sa mangaradi mahamuna. Kami yang nami may tutuhat tan mertua di bata asal bagasi naik di sumur gajang naik di bodan masih gajang umur betul ada tuan saya gajang betul umur nadiak ka pino pernah nadiak kana budi Tumula tigorong mga di ba sa nasara namin tuhamu salud rada ni bulah nami asa dapat na chong hatan si tutua naman dokon asa bagot na naman halto ari no lawat na halto man nagasa dito binirobian oras namin naman taro matipagado di hula-hula namin sikap ni ng mga riyan. Matutu. Adwa soro ang irada namin, lawa masunda tuwa di pamira day. Tapsunda inaburong ng kasusakot dari padia. Tapsunda inauhum anan si Bayron na susadia. Mereka irada namin, asa atong irada day ma, balisan irada day. Nagburhak na kami, lawa
tunay mencoba apa letikyon. Asa kapot masungan hatan si dua nama dokter. Si Titi masih bepak golang-golang pengaruh na. Sungguh pera dan nami nama sobat dari saya matari watama nama gohi Pak. Tujuan ada di budian nih. Naporu na hinahulungin namin on. Asa japalan na lomak mas tubuh sila patunan muna tujuan dari on. Asa saat masukan hatan nama tua nama dokter. Asa di pangurungan may yang kudebaho di tarutung may yang kupanggabian. Oras mami salut mula-mula muna nama jalo. Saya berlibat gada di hamu di raja namang baru nami. Nami tu raja namang baru nami. Abdo hatan nama tua nama dokter. Dibalikin si tio-tio di barapak do yang kupanatapan. Baik masih tio-tio las paduma tu hasa hatan. Debata amanami para sirohan na sumurong mahiti asiniroham dotatong na pangasahok kami di bagasan ngulunamyon tarlumobi ma di bagasat tikyon di parsarong matuan ni Opo Januar Bortumorang tarlumobi ma di Tuhan ang kayanakon na di bagasat tikyon bunga marliya marlolo rapdohos ak kahula-hula na sida alana di Tuhan diak karencana na sida dape diak karobar ada batak nami asa hotatong na madungan di hami tiroy na sida suhuton marga sinaga asa tatok di bagasan dami don nas niroha di namang ulahon-ulan o pato adat batak nami di sana na Tuhan narade si pangano sinumon na pinatupan ni suhugulun siya na siniroham do di Tuhan jumulo mapasupaso na sa pangagkamyon makarogo patang nami uhut mangulaw-ulaw nami terlumobi maulaw-ulaw maniroham imang pengidohami marhite Yesus Kristus martangya kami to di na mahuduti ulaw na ubat to ada batak namin tuhor na tagtong ulit tuwa pa sa taon namin asa dongdongi pungonon tiroy asa tagtong di bagasan mardame di bagasan las niroha di ulaw sa urmadua di saluhon na rituan di kaubar ada batak namin tuhor tagtong pa sa taon namin asa ho tagtong na mga jari buwan na suhutog bolon diak ka na pasahaton o bartok kaulaulalan ima pangidohami marhite Yesus Kristus martangi kami to. Amen. Untuk para mga nota. Ope amang rajado tamunang sorry pada nunga siya dos ni tahitay na tuari diri raja manang pangarapoton. Si pulmangan tauduti mamusay ulot. Alamamunaw marsialamay naong saur matua kaporo nami di Vertikyanon jala nanodo kami turun berduka cita amang boru di baborhani kaporo nami jadi songonima amang boru asai pasatay majo songon si buah nami songon si berito di hamu amang boru nami. Jadi di hamu permusim nami Ya, be amang raja nami. nang pasaton si berito di mahami tu amang buru nami baik kauman ahobar
jadi sohoni mah dia bener raja yang uruna. Biar raja kami. Wadi nyita horong hula-hula. Taring auto bor spiru rasa. Asa tadinya tarokoya teh memang guru nami. Ima orang sikritan bersikap ni emen berludu. Seanggiat betul tujuan dari on di pasu-pasu di bata berludu dia mau kabar sama ada kepersaulian. Asa firma poki bal-bal persawangan. Firma tadi munal jamu-jamu nangaka pangomoan. So ni masih kami saluna. Orang ni hula-hula. Betul nama marang gidot hula-hula na boso. Jasa bujur bajo siak kami sen hula-hula na marang gia teh. Mau lihat Di bagara botan na tuari. Dulu. Orang. Iya, lanjut. Siang hula-hula na boso. Jadi ala di sondo ko ang giduli na rosian ko na pasugit ataw na. Jala horas. Nah, sesuai na tahatay. Asa mo mga turhon. Amang boru tulungan na nagsipasa ato. Musin namin. Memang kami. Pinalapas ato nulos mahami siang hula-hula na boso. Baik kamu ma musin. Suruh. Iso sinaga, apa gapira? Iso. Isol rodo na hulu-hulu muna. Soal na pasahaton pulos surung-surung. Asa tutu dililitian bermuna-muna. Saya dapat mani salah muna. Tu area-area yang mengulai. Jadi soal ini maculai nabuhi na tarok ko na ito muli ato nga. Ubegi mo buwan pariban sa kunan huriya do. Japay na hatak ko. Anong hatarin na bata naman do? Molomiyan hatak ini bagasak kamu. Jalaaw mari mga nadik kamu. Manangahap na di sa kapan na mga nataw na muna di. Alay iko na dong holong. Ini mati yung pariban. Ino kunci na mga ulong. Husulon na riyon, iko na dong holong. Tusude keluarga. Permusik. Kamu na musik na sumatus.
jungot tong sa si hoping lubaturuan ima hula-hula pahopo. Jadi next pasal tahun nabi tolong lembar ma amang guru. Dia larodo huberin kami pahopo namin man hela nabi siya jambi. Izuluman na sila. Jadi sorry dok, jaka terlalu maju dulu tadi pasar ni motor ni naburan. Besok kami jong jaka gok komuna sen hulu lo sepajuk kok, mana sen hulu lo apa makan apa. Jadi dia kerja rata dia kerja nongkrong. Dulu mana masuk pasar nang. Anarolo apa Asia Sungai Biru. Koma makata. Marpangiruan kami di Bagasat Tikion Tuhamu Mamorna dengan Sonia Ka Hula-hula. Adong ulu sum-sum sekam. Jolo nama jalo pat jolo lah jolo yang baru nabi do hela nami deyak dan. Dungi mangiu mamusia di Budina siap dan do siner. Iya. Baru mangiu apapun nami baru nami di Budina sida. Abdal. Dan buyan miro tunggolo bapa pepe wakil do oma majalo ulus nami las marohan nami nila sila jadi nama majalo ulus opu citrama perjolo tahun ini anak tadi dulu makai kamu atau kamu masih ada panggilan nama yang baru anak baru panggilan nama dulu atau kamu ada mau tubur namion belum nami dulu saja.
sesuai itu Pak Kadang tanda natari tolu di pasaran nami ala udah bau pun nami di sana rodo bau pun nami no rodo raja Marga Sinaga. Aku penunggumu. Ada orang soho pasahat tani ulos sitorok rabu di naong natinot tuhomu na natuari. Ada perjuru jo hami manukun. Dung sahat to hami udangan hula-hula siapa hokun deh hamu bona suhuk nami. Di paktatayon ta do natuari pangarapotan toduma siap hula-hula saluhuk nami. Jadi amuma namang atur hotu sama Tunna rodo nian na tutuy sa sungai biru di baga seperti kienon si dohonon nami tamu gugu hamu besar itu jolonon di budemi na bol nang marujung ulon asabuy tu jolonon lau benomuna pasang apun hami hula-hula muna marga manali jadi di sono penang kata masa tamu las barahamu asa donon pasang onon si dua asa ari lang nabarhato na bigay ko tuwa. Oras na mo tujulano sa Tuhan tama namanggohi pas-pasuna. Parang si nami. Ih, doarong nung nasila parang namalo makata.